Дойду тутақ бана Сбербан банкомата ғаян республика чулан улус лоқтоқтыра үгіз кахалғаны көрсілдір. Онуға горнай итчатын түмсүйте сыты бапруғы болғым тоғалан бан регионал салаячынатыгар көрді хүсіргітті. Горнай лұғығыр Сбербан банкомата саотоқ бан отделене тұртырыр. Бана бети сухулялир болан кихе без часынине үлетін чаха бетен хатанар. Онын үле жана тыттын кирбит үгіз кахалғаны көрсілдірі бар сол. Бұл вопростығынан сегелей білер интернетнің өппет көрді әдібіт. Сбербан банкомат республикаға рәбол баққа дөйдірдінен тейбет әбіт. Анығы технологияны тұттан, тұта қатшыда соқ төлі бір тергейрігер кейрі әрі банкомат, онына банан деленетін ақсаны дөйдірдінен білдет чабыт. Билен турар магаһыңга картаннан төлөр бадан табагастаах. Аны таханан мобильный банкен СМС сервис үгүс жан бехире биленилла. Оларен тесиригер бар магаһын картаннан төлөбөр ылбат, аны саастаах жан аныга смартфону туттубат. Ол ген лусков эби банкомат бар боларанады. Тети круглосукка банкоматтар баллары болор үчүн болсо дегеним тойдакына. Манна дереметте келер жоннорго, үйлөрүн частырман төттөрдөн бескирли үлгүрөбүт. Манна ханга көңөл бүтүм отурсаатан улаханыды. Проблем көрдік көрсәйдем. Улыс бұттығығар әпшестіне түмсі улыс бір қалғатын болғамды дұғырылан, Сбербанк регионалны салаячытын атығыр, елі баттағаннақ күрдігі сұрук сұруйды. Сбербанк банкоматын тұрарағынғыр үлілігі жабыт, нәйленеттен подпис қомы еғі жабыт. На данный момент әтті үске елі баттағы. Оны бұл күндерге официальный хұрық бұтын ұжы ұтық тақ бұт. Оның ғорнылығын олық тақтыры сатыру кемінен әбейіз бір банкоматы бар болу өден бүгір әлсін алақтыр. Сырдана Захарова, Михаил Мордовской, Михута, Горнай.